Kulumbaika, ang hain norong ni Dipok Entertainment YouTube channel ta Okte Buksong. Tini norong boy tebo pok sana ni 5 week wa Okte Buksong tini fungai man login nukha kaisa abia fresh meat khaimani PSP party hinoi President Sridam Deborma bini kogo rogo je khnawoi ang bukhawo tamdaning khat tongmalia norong boy nukjagoi sanani bagoi ma phaika BJP no bota ready rokni salaiman roknai tongkha fresh meat khayoi tamni bagoi sini tiprasora ko hai rokong lai tong laga ta Okte Buksong phadi sunga abno tuino discuss khailane ta Okte Buksong abni sigang norok ane o video no like subscribe te bell icon ne kisa click khari ta Okte Buksong te norok share khai dio video no jate borok nukthu te sibaitu sini tiprasora tamni bagoi asukai kebeng laika sak bai sak no sung tam suk ko khamai laika asukai naslemung phaika sini sago abno tuino sung belaikai wansna ni dorkar gambir khayoi politics to keuba MLA rok maya ni kha koilayo Keuba Montri Maya ni kha koilayo Keuba MDC Maya ni kha koyo kubangma kogrong tuino sini borok kha koi tangno no goinu ani ব্যক্তিগত ভাবে ang mone khayu ta Okte Buksong tamni bagoi kha koilane nangkha BJP no bota ready o BJP ro khambia orni boktibo obo hai TSP ni trop teke TSP ni president ni Sridam Deborma bo obo hai kai saklaika boba garto sawo tabuk BJP no bod ready ta waisa joratui bosor kase joratui sung nailai naimani pore sung Sini man taisok tai maya kai sungong puri fainai hini. Ajagawa agreement butongo nrongno khana agreement bu already khai tujak bubagara tai Amit Shah bu salangjak tongo. Jotto ni busango ji asuk kai kok rimani ba bosor kaise joratile naiman bule tamjuk kha barate tai ungba tamo ni ba khalo gyang bai ta Okte Buksong. Sungabo belaikai wan sunani dorkar. Phadi Sigang pila sung o je President TSP ni Sridam Deborma tamsaka sung kisisa binoi bidino naina layan. কাকে বুদ্ধ বা আমাদের বক্তব্য থাকবে তাদের প্রতি এটা এই বক্তব্যকে টেলিভাবে রাখার জন্য আমি আমার প্রেসিডেন্ট আমাদের পার্টির প্রেসিডেন্ট মাননীয় শ্রীরাম দেববর্মা সাংবাদিক বন্ধুদেরকে আজকে আমাদের প্রেস মিট মূলত আগামীকালেই হবে পশ্চিম ত্রিপুরা লোকসভার বুথ এবং 26 তারিখে হবে পূর্ব আসনের বুথের আগের দিনে ত্রিপুরাল্যান্ড স্টেট পার্টি পিএসপির পক্ষ থেকে গণদেবতাতে গণকে আমরা বিনম্রভাবে আহ্বান রাখছি যাতে করে আমরা পিএসপির তরফ থেকে আমরা বিজেপিকে ভোট না দেওয়ার জন্য আমরা আহ্বান রাখছি Khonabai na ta Okte Buksong borok ahwan narukha kebu jate BJP no booth ria tongna ni bagoi oba heke borok ahwan narukha BJP no booth dikhai belai chayang na hini sawo abo amni bagoi sini tipra mota bubagar song thamon bagoi da oba heke salaima klaika kha koiman bagoi de salaima klaika kichu silia bubagara to sini tiprasani mantai soktani bagoi se BJP o booth rinai hinoi bini bibino candidate asugribo ate abo doti khai bosor kaisani bisinguino implement ngi finance bagoi o ekotro obani bagoi se BJP sample na haroi bibino busaribo bubagarani game plan rok bomting tongkha kisa khalokna ni dorkar nango kisa wansna nango sung wansu gya oino bahake abo phatcha kaile wake kha koilai mani nukjagoi tongkha abo belai sini bagoi kaham de hamya abo ta Okte Buksong no comment ni bisingoi kaham kai sui rohdi tei sung belai kai kutuk khai wansna ni bu dorkar ang kai sini tiprasanon tamsu kebeng laika sung kubangma nugo ruriang rok ni bu kubangma borok tabu bubagarno yasif sulai tong laika sigango ru refugee rok ni sapro bubagara khorang ti samani tongo tabu khai bono 2 minute baino palte jagoi hai toisa bosi refugee hini tong pikwa abo boba hai politics thomung thongkarok nei rogoi kok phirulai tongkha o ekjona youtuber channel rok borong ni bisingtoi yang nugui tongo haikai bosor kaisa joratei tamni bagoi khalogoi maya sini thani obonu sugmung jotto tiprasa lokoni thani norok neo kogrono wansugoi comment khadi te hamjamung to hakai share khadi te subscribe khayoi like khadi dio video no ei azuk sawin jotto no khulombaika